Coj peb mus saib liab na. Tus tij laug muaj ib tug me nyuam liab ces kuv coj peb mus saib, puas tab kuv mus tsis tuaj. Tam sim no kuv muab pob thaj no, yuav pob thaj no nqa mus rau no ne. Puas tab kuv mus mas nws ntshai kuv, nws ntshai kuv nws tsis kam, mas kuv quas tsis tau na yom. Zaum no kuv yuav rov qab mus saib dua es kuv thiaj yuav pob thaj no mus. Lub tsev nyob tom no xwb na, nej nrog peb mus saib ze ze no. Peb mus yuav txog lawm yom, peb mus txog peb mus saib. Nyob nws me me thaum nws los. Tus tij laug lawv yuav ntawm ib tug Hmoob thiab xwb na, tsis yog nkawd tug thiab. Cov Hmoob lawv ntes tau ces lawv muab muag rau tus tij laug. Lub sij hawm kws peb mus saib nyob tom na, nyob tim tsho ntoo ntawd tab sis nws nyob hov deb nej tsis pom. Ok yom, nws nyob sab ntoo, nws nqis los rau aub nyob lawm, nyob txom nyem tshaj plaws. Tuaj nyob tej no ces Nyab Laj, Nyab Laj hais xwb los, nws los nyob hav zoov los nyob tej no ces nyaj thawj thev lwm lossis peb kawm vas, xyov lawv pes tsawg kuv tsis nco lawm. Hais txog tus tsov hais tias tsov mas tib neeg ntes los nyob rau hauv lub chaw kws lawv kaw tsiaj na yom, ces nws chịu ngam npais với bọn gấu lợn hơi xwb, nws los nyob nrog tej dais kws tsis paub dab tsi. Nws los nyob txom nyem ntsuav no xwb na, nws tseem me me. Tus no thaum lawv ntes tau mas nws tseem noj niam mis na yom. Kuv muab thaj rau nws noj lawm. Kuv tso duab rau ob tug me nyuam no, mas nws nyiam ob tug me nyuam no heev lawm. Thaum nws los ces nws tsis paub dab tsi, nws me me, nws noj mis xwb, nkawd caum, nej niaj muab nws dua poob lawm. Tej zaum nws tseem noj mis mas nws thiaj poob lawm. Ntawd mas lub sij hawm kws kuv koj no nws loj zog no lawm os. Ob peb hmo ntej mas nws los nws quaj li quaj xwb tiag. Thaum hmo mas nws tsis los mis noj thiab tsis los leej niam puag mas nws quaj txom nyem ntsuav xwb. Li hais puas tab yom, cov tsov los mas lawv kaw mas lawv nco lawv lub hav zoov heev. Tej me nyuam liab no los mas yus ntes yus peb tib neeg Hmoob thiab haiv neeg nyob ntiaj teb no peb ntes ces peb coj los kaw no ces nws txom nyem tshaj plaws na. Txom nyem siab ntsws, txom nyem nqaij tawv thiab txom nyem kev hlub thiab yom. Tiag tiag mas peb kuj hlub nws, peb kuj nrhiav rau nws noj thiab, tiam sis nws tsis tau kev kaj siab, tsis tau kev ywj pheej, nws yeej muaj lub chaw kaw nws lossis txiav nws txoj kev hlub lawm yom. Nws txom nyem heev, nws me me no xwb mas nws mo mas nws quaj ua w ua w na yom. Nws quaj heev heev os. Nws los nrog me nyuam nyob, Hmoob nyob nyob ces cov kwv cov me nyuam tub no nyob nyob ces nws nrog lawv ua ke lawm xwb, ua si lawm xwb. Nws tsis paub hais tias nws niam nws txiv yog leej twg lawm. Nyob txom nyem ntsuav no xwb na. Nco los nco niam, nco los nco tus hlub thiab. Tu siab tiam no ua neej tsis xws li luag no na yom. Tiag mas yeej yog li yom. Qhov mas lawv ntes tau los nyob no, nws kuj tau zoo ib qho. Qhov no ib nyuag qho xwb yom, qhov tsis tau zoo mas feem ntau tsis los mus hav zoov, tsis los dhia siab dhia qe, liab mas liab los nyiam nyiam txhoj na yom. Tsis los dhia tej tug ntoo siab siab los tsuag tom tej lawm. Tsis los nrog niam txiv ua ke, tsis los nrog tus hlub ua ke, tsis muaj tus hlub nrog luag. Liab muaj tus hlub thiab os. Tsis muaj ib pab nrog nws ua ke ua khub lawm, tsis muaj tus hlub nws los nyob ua ntsuag xwb. Los ntsuag tu qab tu twv, nws nco nws kwv nws tij thiab nco nws tsev neeg tsa, nco nws tsev neeg kws ib txwm ua ke thaum yus los nyob hauv niam plab, pom niam ib nyuag pliag hauv niam lub mis. Cov me nyuam no lawv hais tias lub sij kub kub mas nws da dej heev na. Nws txawj da dej thiab nrog lawv ua si. Nws da dej nws puag qaib tes, nws mus ua si qhov ub qhov no tes yom, nws seej seej lawm, ces lawv muab nws tso xwb na. Tiag mas nws kuj txom nyem kawg na, tsis me me. Cov liab no kuv tsis paub liab xyov nws ho liab loj los ho liab me, tiam sis nws tseem me nyuam xwb os, me me aiv na. Mas nws pom yus cov tib neeg laus no nws tseem ntshai, nws pom kuv mas nws tseem ntshai xwb os. Puas tab kuv coj kuv tuaj saib nws, kuv yuav tuaj quaj tso saum YouTube no na yom, nws me me mas nws ntshai kuv nws khiav na, kuv thiaj tau yuav thaj los rau los ntxuav nws noj. Nws ua si no kuv twb mus tsis tau ze thiab na, thiab nws tsis txaj muag kuv yom. Mas nws tseem nyob ntawd xwb, nws twb tsis saib tuaj tim camera no li yom. Txom nyem tshaj plaws, tu siab tshaj plaws. Ua ib siab los xwb, los nyob nyob txom nyem ntsuav no xwb, lam dawj zeb dawj ntoo tsis tau nci lawm los lam dawj. Nws txawj noj kas, txawj noj thaj, txawj noj li yam thiab na, txawj nkuj lub khaum thiab. Es peb yuav, nws puas tau txawj ya xwb a, tsis ntev ces nws yuav ya yam kws liab hauv fim peb saib liab nrog xib fwb lawv nqa ntawv tom tais tam na yom. Tsis ntev nws mam li nrog peb mus nqa ntawv puag coob kuj los na, Suav teb los na. Ok, ces lawv tias tej hnub nws nyuaj nyuaj siab ces mas tus nrog nws tus hlub, mas tus nrog nws ntaus phooj ywg ces nws lam nrog tej me nyuam qaib me nyuam noog ua si xwb no no yom. Nws txhom me nyuam qaib tej los puag los ua si xwb no mas tus me nyuam nws hais li nws nqa tus nyuam qaib los tso seb. Hais tias tej hnub nws nyuaj nyuaj siab mas nws txhom ua si xwb no, tab sis hnub no ntshe nws pom kuv ntshai ntshai thiab ces nws tsis yuav ntau na yom. Rau qhov tsis kaj siab hnub no na, hnub no hnub pom nws loj loj li no. Ok, zaj movie, zaj quay kws kuv yuav quay peb saib tus nyuam liab los xaus no xwb, thov tso nej pab saib na. Zoo siab peb mam sib ntsib dua es nyob zoo na.